Hoy los tocó venir a cambiar estos angus tab. Y la supply line se necesita el extractor de los anillos del angus tab para remover los angus tab y desconectar la supply line. Este es el azul para supply line, este para el angus tab y este el anillo. Y por este se saca el anillo. Y ahí esto sirve para apretar. Se enrosca arriba y con este se da vuelta. Y así quedó. Teniendo la herramienta adecuada es más fácil. Este necesita para cambiar un angus tab.